Geukeue pruet Aminah hana lé. Ka keutiep. Ka lipéh. Hai, hai. Hai, hai. Tanyoe melahirkan na lagée nyan. Tanyoe melahirkan na lagée nyan. Pat takue. Nyan hai. Ci tanyong bak mak-mak nyang ka lheueh melahirkan. Watée geupeulahé geutanyoe hai dara meutuwah. Watée geupeulahé geutanyoe hai aneuk meutuwah. Antara udeb ngon maté. Allahu Akbar. Hék that-that, susah that-that. Maka beukaturi mak aneuk meutuwah, beukaturi mak aneuk eu. Hék that ma peulahé gata aneuk meutuwah, antara udeb ngon maté. Udeb untông-untongan, untông-untongan udeb. Jadi kalau, tapi Nabi watée lahé, hana geuthée lé mak, hana geuthée. Karena pakon? Ish, ma bidan paling dahsyat hayeue. Keumudo bidadari dalam syeuruga, Asiah dan Maryam. Allahu Akbar. Nyan neukalon. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan hai, beungoh lahé Nabi, i rumoh hana soe teut panyöt, hana soe teut lampu, kon na listrik lagée uroe nyoe. Kon. Tapi di rumoh Rasulullah dibeudôh cahaya, trang jeuet piléh bu. Na muphom? Hai, hai, hai. Dibeudôh cahaya beungoh, trang jeuet piléh bu. Ngon gara-gara lahé Nabi Muhammad, sampai cahaya tersebut dibeudôh ateueh u langét, mutôb keudéh u langét tujoh. Allahu Akbar. Jéh neukalon. Nyan Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé na nyang keudua. Nyang keulhée, deungoe lom. Nyang keulhée. Beungoh lahé Nabi. Patong di binéh Ka'bah, nyan kalon. Hana pernah na ureuëng beurani jak phok. Hana pernah na ureuëng beurani jak caci maki patong nyan. Meunyoe na ureuëng jak peugöt blok ateueh patong, meuteue. Tajak tanyoe tapeugöt blok ateueh patong. Meuteue tapeugöt blok. Nyan han meurumpok teubiet, han meurumpok teubiet, ka maté di sinan, di sinan maté. Itacah-tacah, digila-gila, iteubiet pruet-pruet, iteubiet ék-ék, habéh umu. Nyan hai, Nabi Ibrahim ka lheueh pernah jak cuba jak phok patong, beutôi. Nabi Ibrahim baroe jih jak phok patong. Peue geurasa Nabi Ibrahim teuma geubantu lé Allah. Payah éh lam apui 40 uroe, 40 ma. Allah, Allah, Allah. Bék mayang. Tapi beungoh lahé Nabi, hana soe mé palée, hana soe mé baci jak phok. Ban 360 boh patong meutumpok duroh bak tanoh. Mandum anco phak luya. Allahu Akbar. Peue tanda? Tanda Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé na. Masya Allah. Nyang keupeuet, nyang keupeuet, Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Apui nyang seumah lé kafé Majusi di nanggroe Al-Farisi ateueh saboh bukét. Apui nyan ka meuribée thon hana lén-lén. Hana po sinyak keuneuk jak plén. Ujeuen teuga, angén teuga tidak pernah lén, hana pernah lén. Beungoh lahé Nabi, hana angén, hana geulantoe geubi thée bak si Majusi, yeh, geunaséh lôn ka lahé. Akhé, Nabi akhé zamon. Keudeh woe mandum, keudeh meutauhid mandum. Geubi thée lé Allah. Geupeurayeuk uroe lahé na, uroe lahé Nabi. Masya Allah. Na hayeue. Hai, na hayeue. Ah, saboh teuk mantong lôn tuan peugah. Bék lôn peuhabéh ban tujoh boh. Saboh teuk mantong. Nyan hai. Allah geupeurayeuk lahé Nabi. Nyang peumom Nabi Muhammad, soe nan? Hai, nyang peumom Nabi Muhammad, soe nan? Halimatus Sa'di. Keujadian Halimatus Sa'diyah Geukeubah lé Allah Taala seucara khusus untuk ureuëng peumom Nabi Muhammad. Dari gampông geujak keunan u Arab, geujak keunan u Meukah. Budaya adat ureuëng Arab watée nyan, jak mita aneuëk manyak untuk geupeumom. Halimatus Sa'diyah, sidroe ureuëng nyang paleng gasien dan sidroe ureuëng nyang paleng meukuyen, gasien meukuyen lom. Peue makna meukuyen? Nan teupeue? Nan teuka ma meukuyen? Nan teuka? Nah, nah. Nyan hai, di Halimatus Sa'diyah rot uneuen hana phon. Liem. Nyoe, nyoe kon peugah keu jahé, kon, kon, kon. Teupeunyata mukjizat neupeunyata lé Allah bak Rasulullah. Nyoe peureulée peugah. Hana. Jadi ubena ureuëng laén nyang hayeue-hayeue dum rinong nyang na, sempurna, kaya, hana geutueng Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad aneuëk ureuëng gasien, aneuëk yatim lom, geutakot hai geubi upah watée peumom. Ka geutinggai Nabi Muhammad. Di Halimatus Sa'diyah, i gobnyan pih hai keujeuet jok aneuëk miet lé ureuëng, nyan nyang gura. Karena pakon? Tak ada sebelah. Na hayeue? Na hayeue? Dudoe geukheun lé lakoe Halimatus Sa'diyah, "Hai, na aneuëk manyak saboh teuk ipat hana soe tueng, karena aneuëk ureuëng gasien, aneuëk yatim. Hah, jak gata, ci alakée, kadang geubi keu geutanyoe." Hah, ka keuh geujak Halimatus Sa'diyah u rumoh Nabi Muhammad, geulakée. Hah? Ka keuh di Aminah geukheun bak Halimatus Sa'diyah, "Ya Halimah, nyoe aneuëk manyak nyoe yatim paki. Kadang-kadang hai kamoe bungkoi untuk peumom aneuëk manyak nyoe." Nah, geujaweueb lé Halimatus Sa'diyah, "Hana peue-peue. Ilôn pih hana soe bi aneuëk miet, karena lôn dianggap ureuëng hina." Unta Halimatus Sa'diyah saboh langkah ukeue jak, lhée langkah ukeue nireng. Hai li, peureukeun unta pujuet ruet. Hah. Jadi meunyoe ka cocok lagée nyan, ka setuju lagée nyan, ambillah. Coklah Nabi Muhammad. Karena nyang na di Halimatus Sa'diyah cit rot wie, geubi rot wie lé Halimatus Sa'diyah, geupaleng muka Nabi Muhammad. Meususah keu Halimatus Sa'diyah? Ka susah. Iban cara tacok aneuëk manyak nyoe. Sementara han geutueng di, di rot wie, di bersama, muphom? Aneuëk di Halimatus Sa'diyah pih rot noe. Ngoh. Nabi Muhammad geupaleng, krak geupaleng. Allah, Allah, susah Halimatus Sa'diyah. Geukheun lé Aminah, "Halimah, aci siblah teuk, rot noe." Geukheun lé Halimatus Sa'diyah, "Rot noe hana," geukheun. Hai cit memang hana, memang hana. Geukheun lé Halimah, geukheun lé Aminah, mak Nabi. "Ci," geukheun. Karena firasat Aminah, firasat Aminah itu memang Allah Taala geukeubah khusus keu Rasulullah. Neu. Allah Taala sengaja geupeugét siblah ata Halimatus Sa'diyah lagée nyan supaya bék na babah aneuëk miet laén keunan. Khusus geupeurayeuk lé Allah Nabi Muhammad, khusus hanjeuet babah aneuëk miet laén keunan. Na muphom? Na muphom? Sambil malée Halimatus Sa'diyah, sambil malée, geubaleklah ulée Nabi Muhammad sambil malée, karena siat-atan. Nyoe-nyoe kan? Tapi ban geubalek ulée Nabi Muhammad, muka Nabi Muhammad langsong neupaleng u ateueh di. Kru seumangat, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, memang geuseudia khusus. Ha? Langsong keuluar di. La ilaha illallah, mukjizat Nabi Muhammad. Neukalon. Nyan Allah geupeurayeuk lahé Nabi trok bak di seucara khusus geukeubah, hanjeuet meujampu babah ngon aneuëk miet la. Allah, Allah. Eke. Eke. Ah, eke. Ah. Nyan ban kalon geupeurayeuk Nabi Muhammad lé Allah Taala. Bèk neupike kiban. Ha? Beurarti nyoe buet nyang geutanyoe peubuet peurayeuk uroe lahé Nabi, i geutanyoe taikot buet nyang geupeubuet lé Allah Taala. Hai, hai, hai. Na bid'ah. Na bid'ah. Ureuëng nyang peubid'ah peurayeuk uroe lahé Nabi sama dengan mereka membid'ahkan Allah Taala. Masya Allah. Soe beurani peugah nyoe bid'ah, beurarti peubid'ah Allah Taala. Ka, nyan ayat Quran. Nyang keulhèe, ayat Quran. Ka seb inan teuntang masalah wa azzaruhu. Nyang keulhèe, wa nasaruhu. Bantu olehmu akannya Muhammad, kata Allah. Tulông. Peue makna tulông Muhammad? Bantu agama nyang geumè lé Nabi Muhammad. Sahabat-sahabat awai hana geupeugah dakwah, hana khanduri mulod bersama Rasulullah, hijrah u Madinah, hijrah keunoe, hijrah keudeh, jak bantu agama geumè lé Nabi Muhammad. Óh lheueh wafeuet Rasulullah, sahabat-sahabat bansaboh donya hijrah, beutôi? Teumasok keunoe u Aceh. Soe mè agama keunoe u Aceh? Sahabat Rasulullah. Yeh, neukalon, bantu agama. Uroe nyoe tanyoe tameuudeb, agama ka kong, bansaboh nyan ka Islam, taduek di Aceh, cit lam agama Islam, hana payah muprang ngon kafé. Bantu agama kiban cit Teungku, nyan ayat Allah kiban tabeumakna. Nyan hai, nyoe keu nyoe, nyan bèk hana muphom. Indatu geutanyoe ureuëng Aceh baroe jih. Óh lheueh khanduri mulod uroe, wajéb peugah dakwah watèe malam. Ingat, nyoe ata indatu tanyoe keubah, nyoe ata indatu tanyoe keubah. Óh lheueh khanduri mulod, sigoe teuk lôn ulang. Óh lheueh khanduri mulod watèe uroe, peugah dakwah watèe malam. Nyoe kheueh dakwah, nyoe kheueh tujuan peuseulamat agama Allah. Nyan, peukong agama Allah droe keudroe. Peukong agama Allah untuk generasi. Gara-gara na dakwah. Gara-gara dakwah, gampông-gampông nyang karab-karab anco, gampông-gampông nyang karab-karab reuloh, hana jadeh gara-gara, Masya Allah. Gara-gara dakwah, gampông-gampông nyang ka anco, gampông-gampông nyang ka reuloh, baik reuloh akidah, reuloh moral, reuloh persatuan, dan sebagainya nyang ka brat-brat reuloh, kureueng bacut gara-gara na, Masya Allah. Leubeh-leubeh uroe nyoe. Ingat beugöt, nyoe jameun. Nyoe jameun teungoh na dak. Teungoh na dak. Nyoe jameun teungoh bermasalah dalam kehidupan manusia, umat Islam wabil khusus. Ingat, andai kata hana dakwah, anco pak luyak. Aneuk-aneuk miet dalam gampông, dum uroe nyoe nyang agam-agam SMP, SMA, teungoh lam budaya cét ôk, peuraya keuneupot Honda. Beutôi? Beutôi? Gaih-gaih Honda rata jalan ho nyang geujak. Nyan neukalon, nyoe uroe nyoe teungoh meunuju keupada rusak reuloh pak luyak. Ingat, andai kata kon kareuna na dakwah, bèk ilèe takheun aneuk Abraham geuredu seupôt, andai kata kon na dakwah. Ingat beugöt. Andai, sigoe teuk lôn ulang, andai kata kon kareuna na dakwah, bèk ilèe takheun aneuk-aneuk peureuté Abraham geuredu seupôt, aneuk teungku seundiri jeuet keu peureuté preman-preman mutap uyap. Nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Maka nyoe hikmah dakwah. Bèk pike peue. Peugah dakwah berarti bantu agama Allah, peukong agama Allah. Maka malam nyoe, deungon gara na dakwah nyoe di Gampông Sagoe, Langgien nyang mulia raya nyoe, insya Allah, punya hikmah. Meunyoe barokon, meulasah, rab-rab soh jamaah, berarti mulai malam singoh ka peunoh keulayi, insya Allah. Nyan neukalon. Meunyoe barokon, majelis taklim di meulasah, la yahya wa la yamut, udeb pih kon, maté pih han, meutugoe. Nyoe lheueh dakwah, lheueh dakwah. Han lheueh meulasah ureuëng teubiet. Han lheueh meulasah, pakon? Hai 400 padum boh kaka, padum kaka sinoe. 400 leubeh, 400 leubeh kaka. Lheueh meulasah nyoe. Alah. Nyang keu taeu singoh, nyang taeu singoh. Ha, meunan cit. Gara-gara dakwah. Uroe nyoe alamat malapetaka besar nyang na tanda-tanda geuneuk peutreun lé Allah Taala keunoe u Aceh. Insya Allah akan geupeukureueng, bahkan hana jadeh geupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, nyan hai, lôn tuan ateueh panggong dakwah, memang inti-inti lôn tuan seurang. Seumeunjak 5 thon nyang ka u likot, ateueh panggong dakwah, ulôn tuan hambo teuntang malapetaka sabu-sabu nyang teungoh diprogram oleh internasional untuk Aceh. Bék mayang, sabu-sabu untuk Aceh, program internasional, kon program nasional, kon, kon, program internasional. Peue jeuet meunan lôn tuan peugah? Nyan hai, ubena kafe-kafe di luwa Indonesia teumakot keu aneuëk ureuëng Aceh, teumakot, teumakot. Kareuna pakon? Se-Asia Tenggara na nan Aceh terhadap mé agama phon, na nan Aceh. Maka internasional dipeugah, meunyoe hana peuanco generasi Aceh, hana faedah ancornya Indonesia. Ikheun. Hana makna anco Indonesia meunyoe aneuëk ureuëng Aceh hana anco. Maka sabu-sabu keunoe u Aceh meuton-ton dikirém, meuton-ton, supaya aneuëk ureuëng Aceh, ya hai, ngon ramé peugah haba ngon bak bungong. Ngon ramé peugah haba ngon leumo bak jalan. Watée lewat leumo, itanyong bak leumo, "Mana kau, weh?" Ngon sabu-sabu nyan diprogram, diprogram aneuëk ureuëng Aceh. Dua boh langkah ijak ukeue, lhée u keudiréng. Bék mayang. Gara-gara 6 thon nyang ka u likot lôn seurang sabu-sabu dahsyat that, sampai-sampai lôn gadôh ingat ateueh podium bak lôn jelaskan masalah bahaya sabu-sabu. Di kandang Lhokseumawe lôn tuan dakwah. Aléh kandang, nyoe kandang. Hana that ingat lé gampông peue. Hah? Nyan hai? Awak Koramil Kapolsek teuduek-duek yup tenda. Hah? Lôn mat miet ngon jaroe uneun. Watée ka toe bak sabu-sabu. Hah? Di ék spending lôn, lôn tinyok awak Kapolsek, awak Danramil di yup tenda. Lôn kheun, anco generasi Aceh, anco aneuëk bansa Aceh, gara-gara awak kah hai binatang. Beutôi. Mandum ureuëng kaya, kaya, mandum ureuëng ka kuyu, ka kuyu, ka kuyu. Ah, ngon lôn nyang lôn mé, ngon lôn nyang lôn mé jak dakwah watée nyan almarhum. Almarhum Teungku Hasan, Teungku Hasan di Beureunuen, keunan nyang woe bak Allah baroesa, nyang woe bak Allah watée woe jak takziah keudeh bak soe meuninggai. Rombongan majlis, rombongan Sirul Muhtadin. Keunan, Teungku Hasan Basri Beureunuen. Ah, gobnyan lôn mé keu ngon. I gobnyan hana lé, muka ka pucat, ka geuduek ka pucat. Hai lôn tunyok awak Koramil, awak Kapolsek yup tenda gara-gara awak kah hai binatang. Oh ma. Mandum ka meukhot-khot, mandum ka meukhot-khot. Lôn jelaskan satu persatu. Lôn peutanggung jaweueb lôn kheun. Meunyo na beungéh kukheun awak kah binatang, keunoe, meunyo kon awai kée treun keunoe kukheun. Na gawat, na gawat, na gawat. Cukôp parah ka, cukôp parah ka. Ureuëng ka hana lé, ka teuduek ka lagée krueb hana lé meunan. Tapi dudoe alhamdulillah. Rupanya awak Koramil, awak Kapolsek hana nyang beungéh malam nyan. Hana nyang beungéh. Meunan lôn treun ateueh podium, jak preh lé komandan Koramil, jak preh, jak preh. Digiek lôn, digiek lôn, Teungku. Hana pernah na ureuëng peugah seudahsyat lagée droeneuh peugah malam nyoe Teungku meutuah. Kamoe lakée terima kasih Teungku meutuah. Ikheun lé komandan Koramil, "Allahu Akbar." Bak deungon jak preh. Ilôn lôn pike ka beungéh, rupanya hana. Oh lheueh peugah-peugah haba watée lôn lakée idin dikheun lé komandan Koramil, "Teungku, neukeujeuet woe, kamoe jak intat." Ilakée intat lom. Gawat that. Karena pakon? Karena sabu-sabu itu adalah saboh malapetaka besar yang akan mengefek kepada dahsyat. Ingat. Dah, nyan hai. Kheun Rasulullah saboh hadis, peue neukheun lé Nabi, "La yashribannan nasu min ummati al-khamra yusammunaha bighairi ismiha," kheun Nabi. Di akhé zaman akan dijieb oleh umat lôn, yaitu arak nyang dirobah nan kon lé arak, dirobah nama bukan lagi arak, tapi dia adalah arak, berarti memabukkan. Hai. Kiban hayeue Nabi geutanyoe geuteupeue na sabu-sabu di akhé zaman. Nyan peue kon? Geukheun lom lé Nabi, apabila nyan ka beubudaya lam kalangan umat lôn, aneuëk-aneuëk muda lam kalangan umat lôn ka dijieb nyan, ingat, Allah akan menasihat kalian. Ingat, Allah akan memberikan nasihat kepada kalian dengan cara Allah akan menenggelamkan sebahagian daripada bumi-bumi kalian dengan gempa-gempa bumi. Allahu Akbar. Nyoe janji Rasulullah. Hai, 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 hai. Nan teupeue peue teuma na gempa teungoh ipreh geutanyoe ikeue paleng dahsyat nan teupeue? Hah? Khusus Aceh, khusus Aceh. Nyan apé ubé-bé tapak sipatu sapo bak jaroe, tapi sapeue dah teupeue. Upah pahlawan. Nyan hai. Na gempa dikeue geutanyoe teungoh ipreh geutanyoe pajan urusan Allah. Masalah pajan nyan keunoe bak Allah. Tapi na gempa teungoh ipreh geutanyoe ikeue. Nyan hai, 9,8 skala Richter. Allahu Akbar. Aceh, khusus Aceh. Nyan hai, meunyoe 9,8 gempa, 9,8. Nyoe meulasah droeneuh asai dalam tinggai, asai luwa habéh. Nyang keujeuet meunyoe meunurot lôn, meunyoe meunurot lôn, meunyoe meunurot lôn. Neukubah meulasah meutuah nyan, neukubah, neukubah, neukubah. Neukubah, bék tuka, bék tuka keupada buton, bék, bék, bah meunan. Nyan nyang seulamat dua uroe teuk, insya Allah. Nyan hai, nyan peureuté-peureuté rumoh batée dua uroe teuk, insya Allah. Insya Allah, beuneuyakin, beuneuyakin. Nyoe tanda-tanda, tanda-tanda ka na. 9,8, nyan ubena rumoh batée, mandum keudeh meutumpôk ateueh tanoh. Nyan rumoh-rumoh batée, ya, nyang tinggai kayée-kayée dua uroe teuk, rumoh-rumoh kayée lagée jameun. Hai, hai, hai. I geutanyoe Aceh teudeungoe nyan, walaupun dari dasar hadis Rasulullah, teutap han item rhab até teuh, nyan, han item yakin teuh, nyan. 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 Hai, hai. Ci tulông kalon sigoe beurita di Swedia. Dan ci tulông kalon sigoe beurita di Rusia. Ci tulông kalon sigoe beurita seubahagian di Amerika. I gob dum teungoh meuteuga-teuga peugöt rumoh kayée. Diyakin hadis Nabi, ukeue akan le geumpa ubé-bé raya. I gob. Kafé-kafé yakin keu haba Nabi Muhammad. Jadi neukalon. I tanyoe umat Nabi, leubeh-leubeh nyang tinggai di Aceh, watée tadeungoe, Peue peugah teungku nyan? Hayalan, mimpi. Ha, deungoe saboh teuk hadis Rasulullah, deungoe saboh teuk, deungoe saboh teuk. Neukheun lé Nabi, "La taqumus sa'ah hatta taksuraz zalazil." Nyan kheun Nabi. Hana ilée kiamat donya sehingga barô donya nyoe kiamat, neupeulé ilée lé Allah Taala geumpa-geumpa ban saboh donya, geumpa raya-raya. Nyan hadis Nabi. Nyoe donya teungoh proses keupada kiamat, satu persatu tanda-tanda besar teungoh teujadi. Ingat beugét. Ingat beugét. 5 thon, 6 thon nyang ka u likot lôn tuan hambo ateueh panggong dakwah. Nyan hai, lôn peuék bak peuntuléh ateueh panggong dakwah. Na tom teukalon dakwah lôn peuék bak peuntuléh ateueh panggong? Nah, ka bala lom. Bék lé peujeuet brat that keutinggalan bak pakon. Ka paloe. Lôn peuék bak peuntuléh ateueh panggong dakwah. Lôn jelaskan satu persatu lima fase kehidupan umat Muhammad. Ini fase terakhir. Watée nyan lôn kheun, insya Allah, tanda kiamat pertama akan mulai, insya Allah, bak adat lôn tuan kalon. Ha, bak adat, hakikat pulang keu Allah. Nyoe bak adat, bak adat, hakikat pulang keu Allah. Nyan hai, 5 tahun yang akan datang lebih kurang, lôn kheun, Perang Dunia Ketiga sudah mulai, insya Allah, lôn kheun. Nyan 5 thon nyang ka u likot. 5 thon nyang ka u likot. Perang Dunia Ketiga insya Allah akan mulai. Nyan hai, nyan Irak, peue kheun? Israel ngon Palestina, nyan Israel ngon Palestina. Nyang uroe nyoe teungoh istirahat siat, kon blah, kon, kon. Istirahat. Itu awal Perang Dunia Ketiga, insya Allah. Dengan perang Israel Palestina, uroe nyoe ban saboh Jazirah Arab ka ikot jampu. Dan Israel juga ka mulai menyerang Jazirah Arab saboh dua. Ubena kafé-kafé ban saboh donya, mandum teungoh mempersiapkan teunaga masing-masing untuk Perang Donya Keulhèe. Hai, hai. Paki meunyoe Perang Donya Keulhèe geutanyoe Aceh, paki? Ha, andai kata lam padum thon ukeue nyoe, nyoe Perang Dunia Keulhèe ka jadeh, meuhambo ban saboh donya. Hai, meuseue takheun, meuseue takheun. Geutanyoe Aceh Teungku bèk tajampu urusan, bèk tapurôh droe ateueh, taduek keudroe ateueh. Aman? Hah? Nyan hai, nyan hai. Ipai beuladeh Aceh ipo. Ubé-bé hai. Nyoe ubé-bé panggong nyoe, ulèe, ulèe ubé-bé panggong nyoe. Panyang 30 meter, 40 meter panyang. Ipai langèt ipo. Tujuan keudeh u beuladeh Aceh keudeh, jiôh. Hai, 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 hai. Man dalam reutôh neuk, dalam ribèe neuk nyan. Sineuk, dua neuk, keu na nyang leumoh bak teungoh rot ueh. Beutingat keunan, beutingat, beutingat. Nyan hai, sineuk dua ai pai langèt teungoh ipo. Na nyang habéh teunaga bak teungoh rot ueh. Sineuk-neuk rhot lé keunoe, habéh teunaga, habéh teunaga. Meunyoe ubé panggong nyoe, ubé panggong nyoe raya, 40 meter panyang, sineuk-neuk rhot, nan tudum dum na péng power royang rayo, nan tudum. Nyan hai, sineuk-neuk saboh kabupaten. Sineuk-neuk saboh kabupaten, Safan Safa, trok bak Lubeng gadôh. Bèk mayang nuklir lawét nyoe peugah cukup dahsyat-dahsyat, bèk mayang. Maka hana cerita hana ikot jampu, hana cerita hana purôh droe, hana cerita tanyoe bèk tamuprang Teungku, taduek keudroe teuh. Ata gob rhot keunoe. Nyan hai, Nyoe haba peureulée neupeusiab droe bacut sapo. Supaya bandum geutanyoe geupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara geupeuseulamat lé Allah, geutanyoe mandum beutôi ngon Allah. Andai kata beutôi, nyoe mandum geutanyoe meuseu tareumpok kalon prang donya keulhée teudahsyat, tawoe bak Allah dalam prang nyan. Geutanyoe maté syahid, tamong jih peureulée. Maka peutoe droe keupada Allah deungon gara-gara dakwah. Hah, sambong peue mantong nyang tateumeung bak panggong dakwah. Droeneuh ma, droeneuh yah, peutrok bak aneuk. Peutrok bak aneuk. Nyan aneuk dum na SMP, SMA, hana ijak bak dakwah. Gadôh keudroe ngon HP. Peutrok. Peutrok. Nyan hai, nyan awaknyan mandum uroe nyoe. Ingat, meunyoe tamat SD hana neupeuduek lam dayah, keubon syeuruga Allah na gampông droeneuh di meulasah sagoe Langgén meutuah raya nyoe. Keubon syeuruga. Tamat SD, meunyoe hana langsong keunan, han seulamat. Han seulamat, beuneupatéh, han seulamat. Teumpat peuseulamat aneuk manyak uroe nyoe. Ubena rumoh sikula SMP, SMA nyang na di luwa dayah, bak maté keudeh mandum. Ingat beugét, ingat beugét. Nyoe beutôi haba lôn, beutôi, beutôi. Bak maté keudeh mandum. Nyan hai. Aneuk miet uroe nyoe bak rumoh sikula jih mak meutuwah. Bak rumoh sikula SMP, SMA nyang di luwa dayah. Kon bangai guru bak geudidik, kon. Kon. Dan kon hana kha guru-guru bak geudidik, kon. Kon. Hai, hai. Na neukalon bak TikTok. Ah? Aneuk miet ilawan guru, itrom meja-meja, ilakée poh guru watée geubi naseuhat. Nyoe peue kon? SMP, SMA. Maka dum aneuk manyak uroe nyoe watée takalon kru seumangat, masya Allah. Peue di Aceh, peue i luwa Aceh. Ka saban. Keureuteng ôk ateueh ulée watée tanonton, peue inong, peue agam. Nyang agam-agam, hana lé takalon woe sikula jak u dayah jak beuet, hana lé. Ka abéh. Nyang inong-inong. Nyang inong-inong nyang kana lam dayah, raseuki gata aneuk meutuwah, raseuki gata aneuk meutuwah. Nyang hana u dayah, oh ya, masya Allah, masya Allah. Gadôh ngon rumoh syaitan. Teuh rumoh syaitan nan ri. Hai teuh rumoh syaitan. Hah? Nyan HP bak jaroe keuhai meutuwah nyan rumoh syaitan. Hah? Dum uroe nyoe aneuk dara, aneuk dara SMP, SMA peugah TikTok. Beutôi? Goyang-goyang bak TikTok, beutôi? Nyang saboh macam sikadang-kadang na TikTok nyang watée takalon, ya Tuhanku ya Allah, payah tamoe, payah tamoe. Nyan aneuk-aneuk tanyoe dum. Pakon? Karena mereka hana lam dayah. Karena mereka hana lé agama. Ka ikuasai lé syaitan, tinggai lam rumoh syaitan. Allahu Akbar. Ka abéh, ka abéh. Dayah-dayah lam gampông, hana lé dum, ka abéh, ka abéh, ka abéh, ka abéh maté mandum. Watée taeu dayah lam gampông lawét nyoe, la yahya wa la yamut, udeb pih kon, maté pih han. Nyan dayah-dayah nyang hana sikula dum, hana. Ka abéh maté. Hana soe jak beuet lé, hana lé aneuk miet jak beuet, ka abéh. Nyang agam-agam, ngon HP, ngon peue sibok? Sibok ngon game chip, beutôi? Ngon chip sibok. Itanyoe ma, itanyoe ayah, rilek, rilek. Bloe HP ubé-bé raya keu aneuk, rilek. Nyan hai. Leubeh-leubeh uroe nyoe ka isahkan meu'en batée. Meu'en batée dipeugét keu olahraga. Ka abéh, ka abéh. Aceh ineuk peugét keu nanggroe Cina. Olahraga meu'en batée ata Cina. Aceh ikeuneuk peugét keu nanggroe Cina. Jeuet tajak tham bak keudè kupi meu'en batée watée malam untuk latihan, ikot sayembara. Jeuet tajak tham. Anjir tatam lé, ka disahkan. Main batée latihan, latihan untuk ikut sayembara, untuk ikut perlombaan. Meunyoe latihan main batée ka disahkan, jeuet lam keudai kupi, lam lasah main batée. Lam sagoe meulasah, lam lasah bak sagoe meulasah, ipéh batée. Beudôh Teungku Imum geutumpang kieng. Hai, peugah-peugah nyan makai beutôi keu Teungku Imum. Hah? Hai. Imat bak jaroe Teungku Imum, ihu ngon tu polisi. Aneuk miet meu'en batée, dimat Teungku Imum bak jaroe, dihu ngon tu polisi. Karena pakon? Karena Teungku Imum ka geujak pilot-pilot aneuk manyak nyan bak peubuet-buet nyang disahkan oleh negara. Jelas? Bék mayang. Teuma kiban Teungku huköm main batée, kiban Teungku huköm main chip, kiban Teungku huköm main cateuk. Inoe deungoe hadis Rasulullah. Bék peugah dakwah maulid, haba Nabi hana reuncana patéh. Nyang inoe deungoe. Deungoe. Peue neukheun lé Nabi? "Man la'iba bi syatranji ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri." Haba Nabi. Yeh neukalon. Sibarangkasoe nyang bermain-main deungon catur, game, batée, itamong mandum. Itamong mandum. Main-main, kon judi, kon, kon. Main-main, keugura-gura, peuhabéh watée. Beutôi? Ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri. Nyan jaroe jih saban lagée ka lheueh iceurulôb lam darah bui. Nyoe haba Nabi nyoe, kon haba Teungku Inchrih, kon, kon. Keugura-gura tapéh batée. Nyan jaroe ka lheueh taceurulôb lam darah. Keugura-gura meu'en game, kon game na judi, kon, kon. Nyoe ata keugura-gura teugon game bak HP. Jaga beugét. Keugura-gura. Jaroe ka lheueh taceurulôb lam darah bui. Nyan keugura-gura, Teungku. Tatamah lom ngon judi. Nyan. Meu'en batée. Ka pakai péng. Ka pakai judi. Chip pakai judi. Ya, tamah klah ateueh tubueng. Meunyoe bunoe jaroe ka lheueh taceurulôb lam darah bui, meunyoe ka dam ka roh judi, nyan hai. Mulai ujong ôk sampai ujong gaki, bui. Nyoe ingat peugah nyoe, kana talong, kana talong peugah, kon, kon, kon. Idroeneuh ma, idroeneuh yah. Ingat, meunyoe aneuk diwoe poh 10 malam, poh 12 malam u rumoh, bunoe kon, ipat bak keudai kupi dimeu'en chip. Nyan watée iwoe neutanyong, "Pat kawoe bui?" Hai, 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 ka sah tanyong, ka sah. Karena sumber hadis Rasulullah. Bék mayang, bék mayang. Maka droeneuh hai Teungku, hai apa-apa. Soe taneuk hôi. Ma, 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 nyoe lôn kusampaikan hadis Rasulullah. Idroeneuh aduen-aduen meutuwah, adoe meutuwah nyang ka candu bak game chip, siap-siap dirimu jadi babi. Siap-siap. Mubuet, mubuet, mubuet. Peue lom isahkan, ya, isahkan batée lom, kan? Jeuet keu olahraga nasional Aceh, main batée. Ka habéh. Rata mandum jeuet keu bui teuh mandum dua uroe teuk. Bék mayang, bék mayang. Nyoe nyang hana ideungoe lé aneuk droe, aneuk SMP, SMA. Puwoe bak aneuk. Hana ijak keunoe bak dakwah, hana ijak. Puwoe lé ma, puwoe lé yah. Peugah lé ma, peugah lé yah. Neuk, na reuncana jeuet keu bui, meu'en. Meunyoe kah geuboh nan bui lé Rasulullah, ka teurimong, meu'en. Meunyoe kah hana seunang jeuet keu bui, hana ridha jeuet keu bui, meunurot Rasulullah, bék meu'en aneuk meutuwah. Bék meu'en game aneuk. Bèk meu'en batèe aneuk meutuah, eu. Ma keu ngon yah hana ridha di ma aneuk jeuet keu bui. Aneuk jeuet keu bui hana ridha ma aneuk meutuah, hana ridha yah aneuk meutuah. Peugah bak aneuk. Bèk lôn deungoe dakwah lagèe nyoe, deungoe keudroe khong, hana puwoe keu aneuk. Puwoe. Nyoe uroe nyoe. Ha? Maka hai, lôn na program lôn keuneuk peuudép dayah-dayah lam gampông Keulaie nyang ka maté dum. Ka abéh maté dum dayah lam gampông. Ha? Meukrie-krie tinggai. Nyang jak beuet, peureté-peureté 15 boh 100. Ya, hai ni SD, SD nyang jak beuet. SMP, SMA na jak beuet lé. Sementara nyang teungoh tameureupah-reupah ngon Iblih, nyang keu SMP, SMA, nyoe peue kon? Nyoe ingat beugöt, ingat beugöt. Ureueng chik nyang teungoh geumeureupah-reupah ngon Iblih, aneuk geuh nyang keu SMP, SMA teungoh geumeureupah-reupah, soe lheueh? Meunyoe lheueh keu Iblih, lewat SMA, lheueh keu Iblih. Nyan hana peue jak peurunoe lé, Iblih ma, Iblih yah. Nyan hai. Peue lé droeneuh, hana muphom pèk-pèk. Kutakat itu keu aneuk. Nyoe! Bèk neupiké peue, beutôi. Nyang keujeuet lôn keuneuk peuudép Keulaie. Ngon peue neupeuudép Teungku? Lôn dalam kampanye baroesa, lôn peuék Mualem jeuet keu gubunur dalam kampanye. Lôn meujanji ngon ureueng. Akan lôn jak bak Mualem, akan lôn peuduek saboh tanggong jaweueb. Nyang peurtama, aneuk miet SD, anjeuet ilèe abi ijazah tamong SMP, meunyoe gohlom, nyang peurtama lancar baca Quran, nyan phon. Meunyoe gohlom lancar baca Quran, hanjeuet bi ilèe ijazah. Nyang keudua, lhèe boh kitab syèk-syèk. Kitab Jawoe, pelajaran ibadah, pelajaran akhlak, pelajaran tauhid, beu ka jeuet dibaca, beu itu'oh muphom asoe. Asoe beu iteupeue ala kadar. Meunyoe nyan lhèe boh kitab ka jeuet ibaca, ka itu'oh muphom, Quran ka lancar, jok ijazah SD, tamong SMP. Yeh, neu-eu. Nyan meunyoe kon ngon peumeurintah saja, hai jak buet. Pukumat, balèe beuet lam gampông, pukumat ngon sikula. Yeh, neu-eu. SMP, lagèe nyan cit. SMP, anjeuet bi ijazah SMP tamong SMA. Sigohlom, nyang peurtama, paséh baca Quran. Meunyoe SD bunoe lancar, hana meucéh paséh. Nan simak beugöt bunoe, nan simak, nan simak beugöt. Bunoe lancar, kon paséh. SMP, beu ka paséh baca Quran. Yes. Nyang keudua, kitab fiqah Bajuri beu ka jeuet ibaca. Masya Allah, aneuk miet SMP beu ka jeuet ibaca kitab Bajuri. Ha. Tauhid meunan cit nyang setara deungon Bajuri. Tasawuf meunan cit nyang setara deungon Bajuri. Nyan lhèe boh kitab beu ék tanggong jaweueb, beu jeuet ibaca, beu lulôh bak ujian. Barô bi ijazah SMP, tamong SMA. Meunyoe hana jeuet nyan, bah sinan bak rumoh sikula SMP, sampai timoh janggot meunyoe agam. Hai, hai. Meunyoe lagèe nyan tapeugöt, jeuet bèk jak beuet aneuk miet. Eh, neu. Teutap lheueh woe sikula jak beuet. Malam jak beuet. Man han lulôh sikula. Eh, keudéh bak sikula muwoe. Payah jak beuet, man han lulôh sikula. Uroe nyoe aneuk geutanyoe han lulôh sikula leupah that yoi. Han jeuet beuet keutuan ni. Nya kan? Nya kan? Dum aneuk miet SMP, SMA, Quran tan glaih baca, dum, dum, dum. Tapi ma ngon yah hana masalah, rilek, rilek. Biasa, tanggong jaweueb keudroe teungoh. Na droe ngon makarong. Oh, hai ma bangai. Nyoe hai kepala teungoh tadaeu. SMA lagèe nyan cit. SMA. Barô jeuet peululôh tamong kuliah. Nyang peurtama, beu ka siap dong keu imum. Hai, beu ka jeuet dong keu imum. Beu ka paséh baca Fatihah. Ayat-ayat pendek nyan beu ka meuhafai untuk persiapan dong keu imum. Allahu Akbar. Oleh nyan, kitab fiqah beu ka selesai dua boh jilid, I'anatut Talibin. Dua boh jilid, hana peue-peue boh tadi. Dua boh jilid. Neu, kitab tasawuf nyang setingkat deungon I'anatut Talibin. Neukalon. Ka kitab tauhid nyang seutingkat deungon I'anatut Talibin. Barô bi ijazah kuliah prokeun SMA, tamong bak kuliah. Hai, hai, hai. Meuseu ban saboh Aceh lagée nyan disiplin ban saboh Aceh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ingat. Geutanyoe ka tapeureuloh Quran, geutanyoe ka tapeuhina Quran, maka geupeuhina lé Allah. Nyoe pajoh, nyoe cok pajoh. Geutanyoe hana mulia lé bak mata donya bansa Aceh. Cok, pakon? Gara-gara Al-Quran hana yum lé di Aceh. Ingat, SMP, SMA namiet hana jibaca Quran dum. Ye neukalon. Sementara Aceh baroe jih ithée lé donya masa Iskandar Muda. Pakon? Nan tukon pakon? Nan tukon? Nan tukon pakon? Hah? Nyang hai? Gara-gara rata rumoh lheueh seumayang Maghrib, ék-ok, ék-ok, ma ataupun adoe ataupun aduen peurunoe aneuëk Quran. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Hai, hai. Watée nyan pesantren lam gampông niet, niet, niet. Niet pesantren lam gampông. Hai mé tajok aneuëk pesantren, tajok aneuëk bak balée beuet, payah tatot sua tapeulingkeue gampông, dua boh gampông. Watée nyan. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Tapi rata rumoh mandum ék-ok suara Al-Quran. Watée nyan TV tan bak rumoh. Nyoe pakon? HP tan bak rumoh. Nyoe pakon? Peubeuet aneuëk rata rumoh. Allahu Akbar. Maka marwah Aceh geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala. Masya Allah. Uroe nyoe, nyan cok. Di Aceh péng po royang rayo deuk-deuk troe. Ha, nyang inong-inong dum tan lakoe. Pakon Teungku? Gara-gara geutanyoe ka tapeureundah Al-Quran. Maka Rasulullah sendiri neukheun lam saboh hadis, Allah Subhanahu wa Taala neupeukong saboh-saboh nanggroe, neupeumulia saboh-saboh kawöm deungon Al-Quran beuh. Óh lheueh nyan neupeuhina saboh-saboh kawöm pih ngon Al-Quran beuh. Nyan hai? Nyan hai? Nyoe hana peugah tanyoe lé, NTB, Nusa Tenggara Barat. Hai? Kari-kari internasional lepas itu biet dum. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah. Ha. Oleh nyan Al-Quran, ya hai, diterapkan di Provinsi Nusa Tenggara Barat. Nyang udeb awaknyan meukalang kabot ngon peureuté Kristen. Beutôi? Ngon awak Kristen dum. Tapi, ya hai, uroe Jumat, deungoe beugét. Nyoe untuk ileumèe, untuk wawasan, untuk ileumèe. Uroe Jumat, ubena jalan-jalan umum nyang toe-toe meuseujid, mandum itôb, khum tôb uroe Jumat. Igob NTB, tôb jalan, nyang toe-toe ngon meuseujid tôb jalan. Hanjeuet lewat moto, hanjeuet lewat Honda. Geutanyoe Aceh hase tapeugét lagèe nyan? Hah? Ihram, ihram ngon batèe, ihram, ihram. Igob ka hase. Pakon? Neupeumulia lé Allah Taala gara-gara peumulia Al-Qur. Nyang keujeuet Rasulullah geukheun lam saboh hadis, peue neukheun lé Nabi, "Aktsiru min tilawatil Qur'an fi buyutikum, fa innal baital ladzi la yaqra'ul Qur'ana fiha yaqillu khairuhu wa yaktsiru syarruhu." Nyan ata Nabi kheun. Peulé lé gata baca Quran lam rumoh-rumoh gata. Apabila na rumoh hana baca Quran, nyan rumoh nyan geupeuniet keubajikan lé Allah Taala, geupeulé keujahatan. Nyan soe Nabi, ata Nabi peugah. Geupeuniet keubajikan, geupeulé keujahatan. Gara-gara hana baca Qur. Lam saboh riwayat nyang laén, deungoe beugét, supaya ngon na perubahan. Lam saboh riwayat nyang laén, neupeugah lé Rasulullah, apabila na rumoh jareueng baca Quran, bahkan hana baca Quran, nyan lam rumoh nyan na saboh iblis nyang ka meurumoh tangga ngon rumoh nyan, hana minah-minah lé. Soe nan iblis nyan? Ummus Sibyan. Nan iblis Ummus Sibyan. Peue makna Ummus Sibyan? Mak kanak-kanak. Pakon nyan nan? Ubena aneuk manyak lahé lam rumoh nyan, mandum watée ban lahé, lam lumueng jih ilée. Lam lumueng Ummus Sibyan. Peue tugaih? Nya, Kiban ipeugét aneuk tanyoe watée trok lam leumueng jih. Nyan kalon. Siblah jaroe dipeuduek bak pupuk ateueh ulée, siblah jaroe Iblih dipeuduek bak dada. Diurot-urot. Diurot-urot sambil dibaca mantra demi mantra, diurot-urot. Maka, aneuk manyak nyang lahé lam rumoh hana tom baca Quran, nyan aneuk manyak nyan gara-gara buet Ummus Sibyan bunoe, jiôh ngon agama. Jiôh. Adak barangkadum ék tabi naseuhat, ureuëng-ureuëng bi naseuhat ipilot, ureuëng-ureuëng bi naseuhat iseurapa, ureuëng bi naseuhat ilakée poh. Ingat! Yeh, ata Nabi peugah. Maka uroe nyoe dum rumoh-rumoh hana lé baca Quran. Maka neupeutreun maruah geutanyoe. Nyang keujeuet. Nyan hai. Ide lôn lom. Walaupun ilôn hana kuat mita gah sinan. Pidie, ya. Watée Abu Sarjani terpilih pertama barojih. 5 thon, 6 thon nyang ka u likot. 10 thon nyang ka u likot. Ide lôn. Peugét program baca Al-Quran satu hari satu ayat, namanya satu hari satu ayat. Ini kalon. Nyang namun, ubena rumoh sikula SD, SMP, SMA, meunan tamong lam lokal, tamong lam glah, sigohlom mengikuti pelajaran biasa, baca Quran lé siblah mieng. Siblah mieng baca Quran. Nyan hai, nyoe atai sinoe, atai sinoe, atai sinoe. Maka sampai barosa kali kedua, nyang ék kali kedua, tetap peukong keulayi satu hari satu ayat. Al-Quran nyan adalah sebagai indong kemuliaan bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun watée tapeujak macam-macam dengan kendala, kendala cukup berat, cukup berat. Nyan kalon. Maka mak abu aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Nyang keujeuet, nyan hai, peuet peukara. Asoe lam ayat bunoe. Nyang keupeuet, "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Ikot cahaya nyang Allah peutreun bersama Muhammad, yaitu keudeh woe. Al-Quran. Maka Allah geukheun dalam ayat Al-Quran. Peue neukheun lé Allah lam surat Taha? Bismillahirrahmanirrahim. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa." Di ayat Quran. Sibarang kasoe beupaleng daripada peringatan Lôn, kheun Allah. Peringatan Allah maksud sinan ingat beugét. Nyoe ata Allah kheun, ata Allah kheun lam Quran. Sibarang kasoe beupaleng daripada peringatan Lôn, hana soe lé tem peureumeun Quran, hana soe lé baca Quran, asoe Quran hana soe lé soe tem peujak. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka keu awaknyan Lôn bi keuseumpitan dalam keuhidupan. Janji Allah. Janji Allah. Seumpet dalam udeb. Maka lôn curiga. Pakon Aceh geutanyoe hawa beumeurdeka dari Republik Indonesia. Ingat, pakon Aceh hawa that meurdeka dari Republik Indonesia. Karena rayeuk that-that hikmah meurdeka dari Republik Indonesia. Tapi trok uroe nyoe gohlom geubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan kalon. Lôn curiga, bisa-bisa deungon gara-gara geutanyoe tinggalkan Al-Quran. Aceh paleng layak peubeudôh Al-Quran u peurmukaan, tapi tanyoe tinggalkan Al-Quran. Maka geubi seumpet udeb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata geutanyoe ureuëng Aceh meurdeka dari Republik Indonesia, deungoe beugét. Nyoe walaupun hana keujeuet deungoe. Nyoe keujeuet deungoe lé. Neukeujeuet deungoe? Oh, andai kata geutanyoe Aceh meurdeka dari Republik Indonesia, nyan hai, meuseujid hana teucet ngon cet pura-pura geutanyoe Aceh. Ingat beugét. Ubena meuseujid nyang na jaron, Allahu Akbar. Minyeuk ipeurlak lom, minyeuk ipeurlak teungoh icok. Bansaboh nyan diji, minyeuk mandum. Allahu Akbar. Nyan hai, ipidi ya. Nyan hai. Nyoe ipidi ya. Ilôn curiga, sang kali iboh kali, kali icok tadi. Ngon pipa, ngon pipa uroe nyoe meu'en keudeh u Beulawan. Di tanyoe Aceh, aneuk ureueng Aceh, duek ateueh pipa, lôn teumawai ateueh pipa minyeuk iduek meulagu. Ateueh pipa minyeuk iduek meulagu. Nanggroe Aceh, nanggroe meutuwah, nanggroe keuneubah pusaka kaya. Meulagu. Sang-sang watèe meulagu lagèe nyan, nyan minyeuk lam pipa yub punggong jih teungoh di ilèe, keudeh lam kompor ma teungoh tagun bu keu jih. Bangsa teridiot di dunia. Nyoe padum blaih goe ka kukheun lé lôn ateueh panggong dakwah. Nyang keujeuet dum gam-gam beungèh keu lôn. Ha, bangsa terbangai, teridiot, tertinggi di dunia. Ha. Maka jih bèk maya, andai kata Aceh nyoe neubi merdeka lé Allah Subhanahu wa Taala, Allahu Akbar. Ha, nanggroe terkaya di dunia. Bèk mayang. Ha, teuma nyoe ukeue alai item, wallahu alam. Ha, nyang bendera ka meupuéh-puéh, rata sagoe. Tanyoe nyang hana tapuéh bendera. Igoe rata nang, rata meulasah, nyang peugöt khanduri mulod, puéh bendera, bintang buleuen, ngon meuapui apui. Tanyoe hana keujeuet. Nya kan, hana keujeuet ya, hana keujeuet ya, dah hana keujeuet. Igoe ka bèk-bèk hidup. Meunyoe ukeue ho malaikat jadeh neubi lé Allah, Allahu Akbar. Neubi ya Allah, beumaséh ya Allah. Beumaséh ya Allah. Tapi meunurot pirasaan lôn, insya Allah, insya Allah, Aceh akan merdeka. Karena pakon? Nyan hai. Indonesia teungoh dadak. Pat di Pulau Jawa, di Jakarta teungoh dadak. Nyoe teungoh ipeupaké, teungoh ipeupaké habib-habib ngon ustad-ustad bangai dum di Pulau Jawa. Ka teungoh ipeupaké habib. Ha, habib-habib teungoh dibenci lé ustad-ustad PKI dum. Ha, nyang barô jih, ka lheueh kukheun lé lôn, peue nyang lôn kheun barô jih sigohlom Jokowi jadi presiden, uroe nyoe mandum teujadi, nyan cok pajoh liah. Watèe nyan lôn-lôn inesa lam peunjara, na teuingat, na teuingat, na teuingat. Lôn-lôn inesa lam peunjara, karena pakon? Ha? Karena nyang pertama, ateueh panggong dakwah kutawök sigohlom Jokowi terpilih jadi presiden pertama. Lôn tawök ateueh panggong dakwah. Nyoe ata barô jih lôn kheun, inoe hana kukheun lé. Nyoe ata barô jih. Hai bansa Aceh, calon presiden nyang na di Jakarta uroe nyoe dua pasang. Hana leubeh. Nyoe bandua asée ngon bui boh lôn kheun. Ateueh panggong dakwah lôn kheun. Geutanyoe Aceh, boikot pemilu ban saboh Aceh, lôn kheun. Boikot pemilu ban saboh Aceh. Bèk na meusidroe ureueng nyang jak u meulasah bak TPS jak top calon presiden. Boikot! Andai kata watèe nyan dideungoe lagèe lôn peugah, dua nanggroe akan ditreun keunoe u Aceh. Oh, watèe nyang paleng dahsyat watèe nyan. Meusidroe tan soe dukung, ban saboh nyan lôn tawök boikot pemilu, tan soe sambot. Watèe peugah haba apa laén, ayo deh. Cukôp palak watèe tanonton, cukôp palak. Dudoe na seuôt sidroe, sidroe seuôt dukung. Fakhrur Razi, anggota DPD watèe nyan. Fakhrur Razi Banda Aceh, anggota DPD. Iseuôt, lôn dukung. Nyan lagèe program Teungku Nurdin Chirih, lôn dukung. Lagak that nyan. Nyang keusidroe, mak asée dua kamoe peubuet. Hah? Ah, dudoe lôn kalon hana soe dukung boikot pemilu. Lôn balek, lôn balek. Ah. Zainuddin MZ woe di Aceh ceuramah, nyang ban-ban Jokowi jadi presiden. Zainuddin MZ. Ah, sakét beuôk, demam beuôk. Mé rumoh sakét, disuntik laju. Oh, bak Allah. Ah, Syekh Ali Jabir. Syekh Ali Jabir, disuntik. Oh, bak Allah. Ustaz Zulkarnain, suntik. Oh, bak Allah. 117 droe lôn catet na lam catatan lôn ipèk rumoh. Hah. Cok, pajoh lôn kheun. Meunyoe Jokowi ka jeuet keu presiden sigoe, dipaksakan diri akan dua kali. Ingat beugöt, lôn kheun. Ingat beugöt. Nyan utak PKI Republik Indonesia. Meunyoe ka iduek Jokowi jadi presiden dua goe, lôn kheun. Bak panggong dakwah, bak panggong dakwah lôn kheun. Ubena tampôk-tampôk peunteng dalam pemerintahan Republik Indonesia akan dipeuduek uboe-uboe PKI tolen, jenderal-jenderal PKI tidak bisa diganggu gugat. Indonesia akan hancur di masa depan. Hai, uroe nyoe nyoe peue kon keujadian? Nyan 10 thon nyang ka u likot, lôn kheun 10 thon nyang ka u likot. Watée nyan geutanyoe Aceh sendiri, ureuëng Aceh sendiri na reuncana peutamong lôn lam peunjara. Hai timses, timses Jokowi, timses Jokowi. Ineuk hue lôn dalam bak peungadilan, bak peunjara. Sidroe kujak keunan kukheun, sidroe kujak ka hôi, kukheun, ka hôi sidroe kujak. Tan soe hôi u kalon. Karena pakon? Beutôi-beutôi lôn lillahi ta'ala kupeuseulamat bansa. Karena pakon? Piléh Prabowo. Prabowo walaupun jih difitnah, peuhanco ureuëng Aceh, poh ureuëng Aceh. Tapi ingat, Prabowo kon ureuëng musoh ulama. Prabowo kon musoh agama. Prabowo tidak mau berurusan dengan agama. Prabowo tidak mau berurusan dengan ulama. Lôn kheun. Nyoe uroe nyoe teungoh jak robah lé Prabowo bacut-bacut. Heh, han sép ulée, han sép ulée. Titik-titik fungsi nyang paleng dahsyat mantong PKI. Teungoh jipeukaru lagée raya. Maka oleh karena demikian, mak, abu, aduen adoe syedara meutuwah asoe syeuruga, peuseulamat droe. Bansa Aceh beumeutuwah, peuseulamat droe, peuseulamat droe. Mari peutoe droe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Cok hikmah dakwah supaya geutanyoe ngon geubri jroh lé Allah Taala masa ukeue. Jok aneuk u dayah mandum. Insya Allah, u dayah mandum. Supaya geutanyoe ngon jroh, ngon beutôi-beutôi seunang Rasulullah watée geunonton geutanyoe. Na hikmah dakwah nyang tapeugét. Ulôn tuan yakin, mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga, mari. Geutanyoe uroe nyoe, deungon dakwah nyang tapeugét lagée nyoe rupa, paleng hayeue-hayeue, paleng hebat-hebat, abéh dana, hana meukateudum na. Beuna peuningkatan. Nyoe meulasah teungoh neupeugét rumoh Allah. Peupeunoh seumayang beurjamaah. Teubiet beurjamaah. Seumayang jamaah di meulasah, dasar huköm fardhu kifayah. Ingat beugét. Kon sunat muakkad ilée, kon, kon, kon. Dasar huköm fardhu kifayah. Meunyoe na gampông hana udeb jamaah saboh watée, nyoe man saboh gampông geukutôk lé Allah Taala. Ingat, watée saát jamaah ka teudong, ya inoe, deungoe. Meunyoe jamaah ka teudong, geutanyoe jak beurjamaah, nyan sunat muakkad. Geubri pahala 27 lé Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon. Meunyoe jamaah hana teudong, fardhu kifayah. Peukong jamaah. Oleh nyang meunan cit majlis taklim, peukong. Nyang muda-muda, wasiet lôn tuan bak malam nyoe keupada gata-gata aneuk muda meutuwah. Bék reugoe nyoe dakwah ka lheueh tapeugét. Mari, majlis taklim aneuk muda dalam sigoe minggu sigoe beuna di meulasah. Majlis taklim khusus keu aneuk muda. Oleh nyang meunan cit, nyang dara-dara hana jak beuet, peugét khusus persatuan, persatuan aneuk dara. Peugét majlis taklim di meulasah sigoe minggu sigoe. Supaya ngon na perkembangan kehidupan dalam gampông. Ngon jroh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, dan insya Allah geutanyoe mandum akan diridai dalam kehidupan lé Allah Subhanahu wa Taala, dan insya Allah deungon gara-gara ka tapeunyata droe geutanyoe toe deungon Allah dan na tapeugét perubahan deungon hikmah dakwah, berarti insya Allah Aceh akan neupeumerdeka lé Allah Subhanahu wa Taala dari Republik Indonesia. Geutanyoe akan neubi hak buhak lé Allah, dang-dang donya nyoe kiamat, dang-dang donya nyoe neugulong lé Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan peue nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan keupada droeneuh mandum masyarakat bak malam nyang berbahagia raya nyoe, untuk peue mantong nyang reuncana program droeneuh dalam asoe dakwah beutercover neubi lé Allah dan beuna makna, beuna hikmah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Leueng jaroe tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر.